So ini po. Si sa balik yan ano po? Iya po si original yan. Si balik ay si pick ni. Si pick po iyo, yan. Si pick yan. Mayo po siyang. May dai ano yan? Dai ano ang ilion mo ini? Yan. No. Ilingo po ang ano, diferensya. Okay. Oh. Ang original po ining nasa ibabaw. Ining sa ibabaw. Si sa imo ning pigtao. Opo, opo. O ini ang pick. Iyon po si inuli sa kutsuba ko. Iyon si inuli ini. Okay. Ini po kaya personalmente kong na-experience, kaya gusto ta pong makataon ning daglag na kaaraman sa publiko. Ako po naging biktima. Napaulian kita ning 500 pesos. Ang sa tepong cellphone, iyon po ang mobile data, tangari po ma-access nindo ang document araw gani. 81 po, pages po yan ka boss. Yung sa tag-aga, mga around 6:30 to 7:30 a.m., yaong po din yung magamgam na mga gayo na meron yung bato-bato po nga po doon. Siguro maski sisay na nag-anyuhin yan ng maaraman na po, yaong din yung pinakagurang nakahoy, ano, kamagong. So yan po mga tugang ang sa toy po mga istorya nga abangan ngunyan po sa toy ang ika-15 edisyon kang programang pag-urlayan tapo na dadangog sa 89.5 radio natin asin sa 105.5 Bicol Idol FM. Laban po kita sa Facebook page kan sa pong lingkod gagawa dito ng Rosario and sa toy pong YouTube channel. Kabali man po sa mga aktivitista na aabangan and ini po nangyari kan nagtalikod na mga aldaw abangan ta po ano ang ginibong dialogue ni Vice President Lenny Robredo sa mga members kan Naga City People's Council, mga barangay officials and city officials kan Naga sa pangyayot po ni Mayor Nelson Ligacion ni Vice Mayor Nene Diasis. Ini po sa liwat na pagpakusog kan Naga City People's Council. Ikadua po ang ginibong board meeting kang Philippine Red Cross Kamarin Sur Chapter sa update po tungkol sa pagkakaigwa kang saliva testing para po sa kampanya laban sa COVID-19. And ang pangtulo, yun po ang groundbreaking kang bago na naman na school building sa laog kang compound kang Manuel Abella Elementary School dyan po sa barangay kang Kararayan. So, aratong na po ang mga updates kan na sinamitang mga impormasyon sa ito pong programang pag-urulayan na po. Saka natural calamities, kanyan, marami po kita mga... Matanda po ba kanito na ipigot na po ng provincial director kang Linar, si Mami Grace Sacarillo. Kaya niya nagpukin niya sa sabi niya na 25 burong na sila. Kunya po, iba na po yung realisasyon. And nakapuntak lang po ang DNR, Barangay Government kang San Francisco, LGU Naga, and UNC, University of Nueva Cáceres. Ayun po na yung testamento kang si effort na pigi po. Nangaring pong mapahiling sa mga kabataan ta, sa mga namamanuan, mga nakalaga, kundi si mga mabibigay sa LGU. Ang edad, approximately ang edad ka ng mga kahoy na rin. Hindi po sa akin si Martires, tulo po ang napuntakan, na-identify, and mahihiling po nito. Ang history, pag-cross dyan sa QR code nito, mahihiling po nito ang richness kang history kang mga kahoy na rin. So, kay Puan, ito sana pong buksan ang sa toyang camera, ang sa toyang cellphone. Iyon po ang mobile data, tangari po ma-access nindo ang document araw gani. 81 po, pages po yan ka boss. Salamat na maray po kay Ma'am Grace Carino, ang Environment and Natural Resources Officer kang Camarinesur para sa mabusising pag-aadal kan mga bagay na ini. Bueno, sa dokumento po, yaon dyan ang common name kan kahoy, asin ang sa iya pong scientific name. Nakabugtak man ang sukol kan kahoy, ano ang mga benepisyo asin na mga gamit kani, magin ang exact location kung yaon sa inpo ni and siriman ang pag-scan kan halip po yan sa pag-scan kan QR code. Ang brief history po kan mga kahoy dyan sa Plaza 15 Martires,
yaon man po asim pwede tapong mabasa ang source po kani. Mayo pang iba ang sa tuya pong world class historian na si Professor Danny Hirona. Dahil ko na po kamo i-spoil ka this history, pero ang clue, yan po may kinaaraman pa sa Spanish Pira. Igwa po kita ning identified 9 century trees. Ang tulo po yaon dyan sa Plaza 15 Martires na makukuha sa Barangay Can San Francisco. Igwa mo po dyan sa Plaza Rizal. And ang iba po yaon dyan sa Laogan na University of Nueva Cáceres. Sa ibong pong plaza, dyan po sa Plaza Rizal, makukuha po ang pinaka gurangan ng identified century old tree. Ini po ang kamagong tree, as in ang estimated age po kani 253.37 years old. Sisay po mga tugang ang mahuna na iyan po pala duwa ng siglo ka gurang. Si Kapitan Lep po kaga San Francisco, siya po hindi ang host kaning tulong kahoy na more than 100 years. Ano? Iyan po. Kapahagat na kabisay ito ng ano kung paano po ang katabang ng barangay sa presentation. Kaling mga markers na ni nangaring sumang kahoy ta talaga mapresent. Siguro po, dako lang kagayunan po para ma-preserve na po yung mga more than 100 years na po mga kahoy tayo sa Quezon Martires. Kasi yung sarap po sa party ka na environment na dako lang tabang po lang po ang mga sharing ka ni mga darakulang kahoy. Kasi yung duma po sa kagad na ma-preserve yun eh. Hanggat ako po ang unong barangay niya ang bibi, babantayan na po yun eh. Kasi sarong nga nito sa gusto kong proyekto ko dahil ito sa Quezon Martires. Nagumahin po yung weekday, minsan tag-aaga mga around mga 6:30 to 7:30 a.m. Yaon po din yung magamgam na magagayo na pero yung bato-bato po nga po doon. Sa kangon nga, pag-ihiling nito nga nito yung idolito de Rosario. Kaya gusto ko ito din sa ene. Yaro ako eh, kita ang kaplanuhan ko pumunta every morning and then after noon. Pero papatukaon sinda tangani makapagigayat po sinda katong kaya di paparundang manandang kundi bigyan ni po na yung tatan mga kahoy at itong pag-preserve po kani yung mga para tree at si mahogani ini po dakulang bagay pong maray bigay sa saong barangay na ito na ini po na preservar as in ini po natawanan as in attention niya sa itong lokal na gobyerno kang Naga. Napadagos po silang ma-preserve at tanganin sa maabot pa pong mga generasyon. Maabot pa po ninda ng mga kahoy na ini. Isipunta po na ini, more than 100 years na napadagos na na-preserve po ligis sa Samuyang lugar. Very historic po ang San Francisco. Tama-tami ka. Salamat po tami kong siya. Salamat po maray. Doris, yaon sa imong pinakamurang na kahoy sa Naga City kung sa pagmati ng punong barangay na Burgos barangay. Iyo po. Actually, sabi ko nga ni, ngunya ko lang naaraman niya o digi sa sentro. Sa sentro, anong pinakamurang na kahoy sa Naga. Maugma na maaraman ta ini. Parang, siguro maski sisay na nagyan yung ngunyan lang maaraman na yaon digi ang pinakamurang na kahoy. Ano, kamagong. Ang pinakagurang na kahoy sa pagdibi sa Naga. Dahil dyan, sana madagdagan mo ng attraction ng mga turista na ginibisit ang magbagayan. Ano ang mga features niya ang dito sa plaza, Plaza Rizal? Dahil halos kung mailing ka sa mga nakaraging taong ay masyadong na nakakailay ng plaza ka. Ngunit na ito na kitang maipapagmaman na kitin na para kayang kahoy. Baka mas Sarap pa po sa lugar kung saan makukuha ang nagkakapira pang identified century trees, yan po igi sa Laogang University of Nueva Cáceres. Iga po dyan ning rain tree as in mga nara trees. So
sa mga daipa po nakakadalan kang inot na istorya tang picture ang manunungod sa Century Old Trees. Pwede po ninyong balikan sa kuya pong Facebook page. Hanapon po sana ang video kang episode 8 kang January 9 ngunyang pong taon. Diyos mabalis po sa samuyo mga partners sa programang Pag-urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. Bicoy's Pizza, the biggest pizza in Bicolandia, is now in the city of Naga. Subukan ang gulay pizza na may anim na flavors para happy ang buong barkada. Bicoy's Pizza, located at Peña Francia Corner, Panginiban Drive, Naga City. And LYRR Corporation. Informasyong may kinaaraman sa siyudad ng Naga? Isip mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang bahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon, madadagugin live sa 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Igdis sa tuyang syudad, Pag-urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario, Sabado, alas 5 ng hapon. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. So, saliwat po mga tugang, nadadangog po ang programang Pag-online tapos sa kayo pong Facebook page as in sa YouTube channel, Kagawad Lito del Rosario. And nadadangog po kita live sa 89.5 radio natin as in man sa 105.5 Bicol Idol FM Naga. Sa pangduwa ta pong istorya, kita mataon ning pagirumdom, pagabot naman sa pagkapot asin pagriparo kan mga kwarta. Ini po kaya personalmente kong na-experience ha, kaya gusto ta pong makataon ning daglag na kaaraman sa publiko. Ako po naging biktima. Napaulian kita ning 500 pesos alagad piga gibutan na sa ning leksyon. Pero yeah, tangari po makadagdag kitang kaaraman, nakaulay ko po ang may sadiri kang tindahan. Kang tindahan po na pigya bakalan kan si kwartang ipiguli sa naman sa kuya. And may mga tip po sa pigtao. So nag-coordinate po kita sa Bangko Sentral ng Pilipinas, so BSP. And naaraman na po na ang BSP po nagpaluwas ng new generation currency kan nakaagi po sa nang taon. Pero sa 20 peso bill, may mga upgraded security feature po yan, as in panibagong design elements. Igwa man pong additional marks para sa mga visually impaired na itong mga tugang. Sa 1,000 peso bill, igwa po yan enhanced value panel na makukuha sa walang parte kan kwarta. Igwa man po siyang mark sa balyong porsyon. 5 pairs po yan ning horizontal bands. And igwa man pong liwat ning windowed security thread. Mas pinalapad po ning from 4 millimeters to 5 millimeters
as in an optically variable ink. As in, igwa po yan yung optically variable ink. Sa right side po kan kwarta. Sa 500 peso bill man po, igwa man liwat yan ka nasa bito na feature. Importante na maray po talaga na i-check po nato ni as in na firming riparuhon. Tangari pong dahil kita kumbaga sa ano, mabudol-budol o maulian ning picking kwarta. Ang 200 peso bill po, as in ang 100 peso bill, igwaman po ning mga marks as in windowed security thread. Igwaman po sindang pikaapon na unfit banknote o ang mga kwartang papel na dahil naangkop sa money circulation. Pag ini po igwan ning mancha, may mga various writings o mga obvious writings, ito pong mga surat-surat, ano? Mga kupas na ang imprenta. Pag grabe na po ang paka-fold, as in lupay-pay ng maray na dapat po palan ining daraw na sa mga bangko tangari pong maribayan. Igwan pong pikapod na mutilated banknote, yun po ini ang mga may mga labot, ito ng ruluma ng maray o nasulo. May mga adhesive o staple wires. Aram mo naman ang kita mga Pilipino, mahilig na ang iba po nga ni pagsusuratan ning cellphone number ta gusto makipag pen pal o makichat. Ano? And ito pong nagsuway ang inutan as in likodan na parte kan kwarta. Kaya puan man po yan daraon sa bangko, tangari pong masuri kan na BSP. As in na kung pwede magibuan na magkakanigong remedyo pa or maribayan. Depende po sa diskresyon kang bangko. Para man po duman sa mga new generation currency coin series, igwa po ning nakakapirang denomination and ini po piglunsar kang March 2018 and 20 pesos na coin, ipigluwas man po kang December 2019. Magkakaiba po ini ang lapad as in ang gabat kan mga iyan as in ang mga material na ginamit anas po plated steel. Igwaman po yan embossed text, ang nakabugtak po dyan, Republika ng Pilipinas, ang marka ng taon, as in, siyempre, o siyempre po, ang value o halaga ka na sinambit ng kwarta. Dapat na po ini mga tugang pirming pigliriparo, tangaring pong dahil mawaran ng value ang sinambit ng kwarta. May mga unfit coin man po kita, ito pong nangingitom na, as in may mga marka o mutilated coins. Ito po may mga sulo. Nabawasan na po ang timbang, tinabasan, pigbilogan o linabutan. Ito po may mga sobrang kaskas. Ano? Lalo na pong ginagamit kan mga parasugal, mga parapang pull out. May kalawang na po. Ito mga unidentifiable na. Kaya po na naman po kani isumiti sa Bangko Sentral tangari pong masuri kang sinambit ng bangko. So ini po. Si sa balik yan ano po? Iyo po si original yan. Si balik ay si pick ni. Si pick po yan. Si yan. Mayo po siyang. May dai ano yan? Dai ano ang ilion mo ini? Yan. No. Hiling mo po ang ano diferensya. Okay. Oh. Ang original po ining nasa ibabaw. Ini sa ibabaw. Si sa imo ning pigtao. Opo, opo. O ini ang pick. So dakulang bagay po na igwa kitang araw po talaga kani mga detektor. Iyo. Oh. Ta kami po pirang 1,000 ang na. Ano na sa mo ibi? Pira na pong 1,000. Iyo. Kaya talagang 100 pixare mi ngani. Kung 100. Kapanyan. Oh. Yan ang 100 na peki. Kaya ano po ti ang maray na advice mo sa mga negosyante. Mga negosyante, may detector sinda. Okay. Kung dahil sinda, tataong mag... Kabarato man lang po ni 150. Ba, tapos po, magkunday, magpatokdo na lang po. Magpatokdo, pag ano, pig-aarong ninda ka yan. Pero kaya, ang may bisis, dahil mo ma-ano, madidetect ang peksa ka. Kung makatali okay. Ang detector, pag abot sa bangko, paano ang kapiki? Okay. Hirak man kan sa mga ano, lalo lang mga parking na po sa... Ano yan? Sa iyan sa, ano yan? Baga sa mga kalsadeng mayo maning, ano yan? Hirak man kan maano yan. Mari kung, yan, alakan man may dardasin ng ano. Kama po, pirang beses ka mo na? Pirang beses na. Naimi pig, ano, pig sa imi po. Nadaimi na naman ka, okay, ano to. Kaya si Noel, makal talaga siyang money. Duwa ang money detector mo. Pag na, ano, ang pila, ta, kuwin man lang po, ay sasaksak. Okay.
Sige. Kaya ano yan, dapat po yan ang maray na ano to, ano to, dapat may money detector. Tada ay maaanuhan ang ano yan, karakot. Marik, 500. Ano, 1,000, ano sa kito naman? Importante po ang aramta ang wastong paggamit kang kwarta, maging mampuyan papel asin barya. Dapat igwa po kita ning tamang bugtakan kani, dapat daita po ini pigsusuratan asin iwasan ang labing paglukot kan mga ini. Pag naka-encounter po kita kan mga kainahinalang kwarta, i-reporta po yan sa inman na bangko. Tangaring maipasa po sa Bangko Sentral ng Pilipinas o di kaya po sa mga autoridad po niya to. Diyos mabalis po sa samuyang mga partners sa programang Pang-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. Bicoy's Pizza, the biggest pizza in Bicolandia, is now in the city of Naga. Subukan ang gulay pizza na may 6 na flavors para happy ang buong barkada. Bicoy's Pizza, located at Peña Francia Corner, Panganiban Drive, Naga City. And LYRR Corporation. Marikoy, as in Parikoy, ang pinakadakulang pizza sa Bicolandia, yao na sa Naga. Ang Mikoy's Pizza. Mapapakagat ka talaga, tadakul ang sizes as in shapes na pwede mong pagpilian. Ang Cuatro Cantos na may 8 flavors. Ang Heart Shape na manay heart pizza na may iba-ibang flavors. Good for 10 to 15 persons. Asin ang pinakadakula. Gulayat Pizza na may 6 na flavors. Good for 18 to 23 persons. Dakul pang flavors ang pwede mong pagpilian. Asin buy one take one pa. Special pizza flavors. Chicken, cheeseburger, shawarma, Tuna Delight, Garlic Cheese, Carbonara, Classic Pizza Flavors, Ham and Cheese, Pepperoni, Hawaiian, Bacon, Beef Mushroom, Vegetarian. Namnamin ang iba-ibang variety kan sa indang props in milk teas. Asin ang shawarma na sa indong babalik-balikan. Namitan mo na ang Mikoy's Pizza. As in, bisitahon kami sa Peña Francia Corner, Panganiban Drive, Naga City, sa Hampang, Tan Watson. Your best choice, Mikoy's. So, saliwat po, mga tugang, nadadangog po ang programang pag-online tapos sa kayo pong Facebook page, as in sa YouTube channel, Kagawad Lito de Rosario. And nadadangog po kita live sa 89.5 Radio Natin, as in man sa 105.5 Bicol Idol FM Naga. Kung naka-concentrate lang siya sa specific... Pero mga tugang, pigtanan po ning panahon talaga ni Vice President Lenny Robredo na makatubang po ang mga opisyales kang Naga City People's Council, mga barangay officials, even po ang mga opisyales lokal kang Naga sa panginip po ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nene, and ni Congressman Gabby Bordado. Importante pong maray kay Vice President Lenny Robredo, ini pong NCPC, ini po may relasyon duman sa naipasar na bill ni Congressman Gabby na People Empowerment Bill, and ini po isinakat na sa Senado para sa Bicameral Conference Committee. Inaasahan ta po na pag luwag na kang sitwasyon o ini pong pagluwas na asin magtaon na ninyo sinyal na libre na makapagbiyahe, dakol po liwat na maigi sa Naga, tangari pong adalan ang sinambit ng People Empowerment Ordinance kang syudad na pigasulat po kang mga panahon ni dating konsal James Jacob asin sa ngunyan naging na pong landmark na ordinance sa igipo sa sitwang siyudad. So ini po, padagos na pagpapakusugon, tatarabangan po ni kan mga sa barangay ta and city officials, and lalo na po ito pong nasa civil society organization, takari pong
mas mapakusog ang sinambit ng grupo na dyan po nabibistoan sa tuya pong syudad. And ngunyan pong simanang ini, pigibo man po ang regular board meeting kang Philippine Red Cross, kami resort chapter sa panginip po ni, ni Mayor Fermin Mabolo kang San Fernando bilang chairman. And pig-discuss po hindi ang latest na urulay tungkol po sa saliva testing na gigibong kang Philippine Red Cross. Ano na po ang mga detalye ka ni sa impo ni Bubugtak. And si magkakani ko pong resolusyon, ipapasa kang chapter administrator tapos rin sa Manila. Naghahanap na lang po ng final site. Ano? Kasi nag-approve na po kani si Chairman Gordon na magbugtak ka ni hindi sa Camarinesur. Nakulang tabang po ni duman sa mga naghihidali na makakuha po ning resulta tulos. Duman po sa lalo na duman sa mga nagbabiyahe as in na may mga transaksyon sa pribadong sektor. Ang saliva testing po saro sa mga paagi sa pag-determinar kung ang tao may COVID o mayo as in ini po ang pinaka latest na technology o paagi na pig-aadaptar kang mga advance sa ng mga nasyon sa ibang party kan na kinaban. And si Riman, kanyang pong simana, ginibo man po si groundbreaking kang additional school building sa laog po kang Manuel Abella Elementary School dyan po sa Kararayan. And ini po, pigutubalanta ng mga katabang once na nag-normalize po kita sa sinambit ng eskulahan taaram na po na ang Manuel Abella Elementary School nagaparadakol po ang mga estudyante lalo na katong bago po magkaigwan ng COVID. So in 3 months or 4 months mailing tala po ang pagtindog kan sinambit ng school building. Iba pa po ni duma sa mga inaimit ng ground breaking and magagamit po just in case magbalik na kita sa normal na sitwasyon. Happy birthday po pala duman sa mga nagbe-birthday, ano? Ngunyan and lalo na po si Mayor Son Ligacion. Ngunyan po 'yung mga Marso, ano? Ngunyan na bulan kan Marso. Si mga nag-birthday kanin ka nakaagi mga aldaw, happy birthday sa indo sa mga masunod na aldaw and sa tuyo pong alkalde ang mga birthday man and even si Vice Mayor Nene, no? Kadakol po na mga dignitaries taan na yao nakalinyada mga birthday pong unyan na bulan ka na Marso and si iba ko pang mga pagiriba sa konseyo. So mga tugang, salamat po kasi doon pag antabay as in paghinanyog sa programang pag-urlayan tapo. Liwat kita mag-iribanan sa otro Sabado. Yaon po kita igli sa 89.5 radio natin and siriman sa 105.5 Bicol Idol FM. Sa paagi po ni Ma'am Mape Mariscal sa radio natin and si Idol Bong Villacruz igli po sa Idol FM. So, liwat kung nagwa po kamong gustong ipaabot na mga bareta, mga impormasyon, mag-text lang po, magpaisi lang sa inyong lingkod, tangari pong ma-discuter tayan, pag-abot po kan sa tuyo pong mga masunod na sa tuyo pong mga masunod na edisyon. So, si mga ati po, ano, mga kabataan, magpasar kita hindi sa tulong lugar na ini, magdarakan sa inyong mga cellphone, iscan ang mga QR code, mahilig po nito dyan. Tako ako ang teacher nito, makwis ako pag-abot kang panahon. Sapa ko lang po yan, pero very important po yan. Sa mga teachers po, ano, nagdadalan mo yan, mga teachers, ano, mga estudyante, si mga, mga advocates ng conservation kan mga kakahuyan ta. First time po ni, naigwa kita ng araw kanito sa Surganaga. Salamat Ma'am Grace, salamat sa UNC, salamat sa DNR, salamat sa LGU Naga and sa tulong barangay na napuntahan po kaninyo. Stay safe.